Ja, et hätt zwar e gute Position gebe, aber snipern kann ich trotzdem nicht. Da tigern se rum. Ich sehe nichts. Oh, schau mal das an. Da los is. Ich konzentriere mich jetzt auf das Gebiet. Vorsicht! Er ist hier irgendwo. Könnt ihr was erkennen? Scheiße. Das Blöde is, da is ko Lärm. Das heißt, wenn ich da schieß, dann hab ich's am Knack. Passt auf, wo ihr hintretet. Ja, Mann, was sagst denn? Macht Energie. Hier ist nichts. Der bescheuert. Da hinten! Scheiße, der wummert, die dumme Sau. Und das Gute is, ich hab mich verpetzt. Ja, bumm. Flotter Treff, geht rund. Moment, andere Richtung. Da war doch. Ja, Mann, leg dich hin. Konzentriere mich jetzt auf das Gebiet. Toll, jucken gar nicht. So, er macht den Abflug. Der gleich hinterher. Weil grad so schön is. So, guck mal. Die Nase weggeschossen. Sehr fix. Da fliegen mir die Kugeln grad so um die Ohren. Ja, pass auf, er sieht mich nicht, gell? Jawohl. Durch die Nieren. Nicht in die Quere kommen! Wer? Da drum? So, das war das Facelifting. Hector für MG. Scheiße. Wer? Ja. Der Trottel vom General. Geht mir allerdings bald die Puste aus. Das war der Typ. Scheiße, noch drei schon. Ein Rattennest. Im wahrsten Sinne. Pass auf, Stolpermine kriegen mer kane mehr. Hallo Kumpel. Da kommt der Vogel raus. So, der hat sich aa da rennt. Hammer freie Bahn. Möcht ich fast bezweifeln. Wer? Ich such mal alles ab. Kommt jeder her, schön. Da, Mischa. Grüß Gott. Wieder hinter. So, das war der nächste Offizier. Scheiße, nix dabei. Brauchen Verband. Munition. Scheiße, dumm schön. Zwei an der Zahl. Die Dummies, die sehen mich bestimmt. Okay, Mona, herin bin ich. Da flackern se rum. Die stehen da drum. Wobei, da hätt mer Leben, gell? Alter, schau weg. Pass auf. Der eine is geflogen. Und der andere versteckt sich. Da hinten seh ich keinen, oder? Moment. Und dann hätt mer grad auf 65 Meter. Ja, Mann, schau runner. Ach so, der Notwehr. Der Typ da vorn steht genau richtig. So, der hat sich verabschiedet. Hoppala. Ein kurzer und schmerzloser Tod. Wobei, das hat er mal nicht gehört. Panik. Wie schaut's aus, komm ich da vorbei? Net, gell? So, der is geflogen. Da marschiert der anner Depp uff. So, des reißt er gar net ab. Da weiter rechts von mir war da noch einer. Der is zumindest fort. Der is über mir. Der Transformator. Den hat in die Maschine eingedroschen. Oh Gott, schau des an. Da vorn los is. Nazis an jeder Ecken. Noch ein Transformator. Dynamit? Nein. Aber schlecht. Wobei, des mache mer. Mache mer net. Scheiße, wie mach ich des? Mit de Granaten? Ja, pass auf. Da könnten's daherkommen, wenn ich Pech hab. Was sagt er dann? Panik? Was sagt er dann? Bescheuert. Oh Gott, der trifft dich. Die Entfernung. Immer so. Und jetzt möcht er. Wart einmal. Was wollt er dann? Zerstöre den Munitionsspeicher der Ratte. Und der befindet sich gleich da vorn. Ja, die Frage. Draufhalten oder schleichen? Seht ihr was? Da ist er! Eindringen! Ich habe Kontakt! Scheiße. Ja, bumm. Und da drunten, Verstärkung schön. Der bescheuert. Gibt en Multikill. Aber en gepflegten. Pass auf. Unter den Tisch durch, gell? Is er hier? Ja, bestimmt. Oh Gott, des rote Fertel. Gfällt mir gar nix. Scheiße. Pass auf, den Typ mal dummghaut. Der liegt da. Scheiße, wo is er? Pass auf, dieses Hirn. Den sprengen mer aus. Aus dem Loch. Alter, knappi Sach. Was sagt er? Nicht klein kriegen? Gibt's Verstärkung? Kann ich brauchen. Allerdings kann die einen Verband brauchen. Ja, oder Mine. Der hat Munition. So, da hätt mer wahrscheinlich das Munitionsdepot. Sprengladung, also. Die hat er dabei. Komischerweise.